Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. M baadiŋolu, ŋa ali kontoŋ, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi, ŋa ali bisimila fanaŋ Kibaaroo Network, ali niŋ ali baadiŋmaa Pa Manneh. Ŋa kibaaroo tomboŋ ka bondi Ousainou Bai Sankadeh le bulu. Bai Sankadeh fanaŋ be diyaamu kaŋ kuwo muŋ ye a loŋ ko wo le keta Gambia. Police fuloo muŋ ye a loŋ ko i ye i buŋ kidoo le, i ye i faa, a be diyaamu kaŋ wo kuwolu la. Ate la kumoo ɲiŋ a ye a kerekere ka samba Ebrima G. Sankadeh, wo le government spokesperson, aniŋ fanaŋ police IG Ablaye Sanyang, a be diyaamu kaŋ ɲiŋ moo fuloolu le. A la diyaamu foloo, a ye a tiliŋ Ebrima G. Sankadeh la, a be diyaamu kaŋ, a ye yitandiroo ke a la ko a si a jiibee, kumoolu munnu ye a loŋ ko a be wolu fintindi la moolu kaŋ, a ye foɲo kalawu kalawu diyaamoo la, a la dindiŋyaa diyaamoo, a ka a bee ke dankondoroŋ diyaamoolu ti, a si foɲo wo la, Bai Sankadeh be wo fanaŋ fo kaŋ. Bai Sankadeh a ye yitandiroo ke ko Ebrima la diyaamoolu kuwolu le munnu ye a loŋ ko i buka loo, aniŋ fanaŋ peresidaŋo ɲanta ka a kumandi, ka a yaamari walla ka a diyaamu a ye kumoolu munnu ye a loŋ a ka i fintindi. Ali be wo bee moyi la kibaaroo ɲiŋ kono le. A kontineeta, a be saataroo ke kaŋ, a ye yitandiroo ke ko police IG muŋ mu Ablaye Sanyang ti, ko i ɲanta i ye a bayi, i ye a foɲondi dookuwo la, baawo moo le muŋ ye a loŋ ko a ye hiinoo soto baake le, aduŋ fanaŋ a ye luwaa le karaŋ. Wo kamma la Gambia diŋolu, puru niŋ i ye kuu ke, walla i ye tara i ye ɲaatonkayaa la wo siifaalu, i maŋ ɲaŋ na fanaŋ i ye hiinoo soto baake, i ɲanta i kaɲapi kaŋ waatoo doolu la, Bai Sankadeh ye wo fo a la diyaamoo ɲiŋ kono. Ali be wo bee moyi la diyaamoo kono le, bari janniŋ m be futa la wo to, m be a fo la ali ye ko ali ye kontinee ka subscribe aniŋ fanaŋ ka n na content solu ke share. Ali niŋ ali baadiŋmaa le mu Pa Manneh, n si duŋ kibaaroo kono, niŋ m bota wo to n si fanundiroo ke kumoolu munnu ye a loŋ ko ŋa wolu bondi Bai Sankadeh bulu. Tenturoo niŋ jayiroo be ali tiliŋ, alitelu muŋ ka n lamoyi, ali niŋ ali baadiŋmaa Pa Manneh. Thank you for watching Kibaaroo Network. Assalamu alaikum, Bai Sankadeh Fans Club. Assalamu alaikum, Soninkara Bantaba. Yoo, ali baadiŋmaa le mu Ousainou Bai Sankadeh. Yoo, alhamdulillahi kasiran. Kabiriŋ tarata tambilaa, ŋa kuwolu bee moyi, meŋ keta n na bankoo ɲiŋ kaŋ, meŋ keta Republic of the Gambia, problem meŋ keta jee, meŋ keta nte faŋo la toomaa ti, i ka a fo a ye Ousainou Bojang from Brufut. Yoo, ŋa a moyi Sukuta traffic light. Yoo, problemoo keta jee, problemoo meŋ ŋa a loŋ ko a garawuta, meŋ keta polisoo moo fuloo bee la niyo faata jee. Yoo, m be peresidaŋo, m be a condoléances la wo la, ka niŋ tooroo yitandi a la, komi ka a fo ko ka a kontoŋ saŋo la. M be IGP fanaŋ kontoŋ na saŋo la, ka taa bula mennu faata, i la family bee, mennu barimu, doolu mamariŋo, doolu fenkoo, mennu bee banta. M be i bee kontoŋ na saŋo la, a keta nii kuyaa le ti. Yoo, bari alhamdulillahi, Gambiyankoolu, ŋa kuwolu kaaɲaŋ, n kana ke ɲiŋ ti ko, ka a fo ko kuu wo kuu naata, ŋa ke piti, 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 pitoo niŋ wuuroo niŋ kuma fenkoolu, kuma kalantaŋ foolu, doolu be kumoolu be doolu faŋo fo la. Wolu faŋo maŋ ɲiiɲaa misilimeyaa kono, i maŋ ɲiiɲaa aadoo kono, i maŋ ɲiiɲaa luwaa kono, i maŋ ɲiiɲaa n na diinoo kono. N ɲanta ka n na hakkiloo tu toujours, nte Ousainou Bai Sankadeh, n ka Gambia diŋolu advice ɲiŋ ne la ko, n de ŋa ke kaŋ kiliŋ ti, ŋa n na ɲiŋ bankoo taa ŋa a dookuu, niŋ n maŋ ke kaŋ kiliŋ ti, n na ɲiŋ bankoo a te dookuu noo la. Yoo, bari bii n na diyaamoo be meŋ kaŋ baake baake, wo le mu n faŋo la kotomaa ti, Ebrima G. Sankadeh. Ebrima Sankadeh, n na kotomaa le mu i ti, m bee mu the same family le ti, komi m buka kaŋ kiliŋ ne fo, nte ka Sarakulu kaŋo, bari m bee bota Wasulu le, i ka daameŋ kumandi Jirla. Ntelu bee mooɲolu bota jee le. Yoo, bari Ebrima G. Sankadeh, i ka government issue, government spokesman. I ka diyaamu ɲaameŋ to, kana moolu la government la kuwo ke komi bantaba kaccaa ti, walla ka a ke taaliŋ taaliŋo ti. Kaatu Ebrima G. Sankadeh ye kumakaŋo meŋ fo is wrong. President Barrow faŋo ɲanta ka i kumandi janniŋ i be feŋo bondi la ka taa i niŋ journalistolu be diyaamu kaŋ. I ɲanta sii la le ka calculate niŋ ka investigation ke, kana soŋ ɲiŋ solomandiŋolu mennu ye a loŋ ko i be ɲiŋ WhatsApp fenkoolu fenke de, i be safeeroo ke la, i be a dii la ka a fo ko haa, ɲiŋ ne keta, ɲiŋ ne keta, a tara a maŋ ke tooɲaa ti. Ebrima G. Sankadeh, i ɲanta ka i hakkiloo tu wo to baake. Ɲiŋ ne be ke la siiɲaa sabanjaŋo ti i ka i wuliyandi. Sorry that, meŋ ne de, bari ɲiŋ ne be ke la siiɲaa sabanjaŋo ti, i ka kuu safee meŋ ŋa a loŋ ko a maŋ ke soto, a kuma soto baloo. Understand? I ka kumoo le fo meŋ ŋa a loŋ ko aniŋ moolu ka meŋ ke i maŋ ke kiliŋ. Ite faŋo kiliŋ kiliŋ ne ye a fo i ko, Ɲiŋ meŋ ŋa a loŋ ko a ye moolu faa, i ko a be dookuwo la Area Council le, Brikama Area Council, that's number one. Number two, i ye a fo i la diyaamoo kono, i ko i ye moo luulu muta le, wolu be mutaaroo kono foloo. No, boy, no, kuma jamaa jamaa, because nte ɲiŋ kuma kalantaŋolu tenteŋ m buka i lamoyi. Nte tooɲaa diyaata Ala ye. Ite faŋo hani i ye press release ke, i ko government spokesman doroŋ. Jamaa jamaa, wo tumoo n ka i call le, ka i confirm fo i ye a ke ɲaadii le, because niŋ ŋa a je bii, moolu be dooyaa kaŋ, a be nte maloo la le, a be n asem la le, because why meŋ a ke asem, be mu the same surname ɲiŋ, be mu Apaye feŋko, kontoŋ kiliŋ meŋ mu Sankare. Bari Birama G Sankare, i ɲanta ka i hakkiloo tu baake le. Kana soŋ, ɲinnu kana, ɲiŋ dindiŋ meleŋolu kana, i ka kayitoo safee ka a dii i la ka a fo ko ɲiŋ ne keta bankoo kono. Ite buka president consult, i buka moo consult, i buka security la kuwolu fanaŋ fenke. Imagine ite ye kumakaŋo meŋ fo, aniŋ police IGP, aniŋ police adviser ye kumakaŋo meŋ fo, saŋo niŋ bankoo. A munka komi ite ye a fo Gambia diŋolu la, musoo wuluuta le, bari a ye dinkee le wuluu. You understand? Bari imagine, polisoolu wulita naŋ, i ko, tooɲaa tooɲaa de, musoo ɲiŋ wuluuta le, a be lopitaanoo kono. Bari diŋo too maŋ a loŋ, i maŋ diŋo loŋ, fo kewo loŋ, fo musoo loŋ, moo moo loŋ. Ite Birama G Sankare kana soŋ la, anytime nte ka ɲiŋ ne sika ka a fo i ye. Gambia, Republic of the Gambia. Gambia maŋ ke tuluŋ banku ti. Duwaawolu be ɲiŋ bankoo kaŋ. Kayiroo be ɲiŋ bankoo kaŋ. N bee lafita kayiroo niŋ tenkuŋo le ke ɲiŋ bankoo kaŋ. N kana ɲoo la kijoo faroo ke, n kana ɲoo tuhumi kuu la. Ala ma n bee tanka la wo la. Mr President, i la cabinet, i la security, moolu meeta ka ɲiŋ fo i ye, i la security change. Kana juubee ka a fo ko, because n ka ɲiŋ ne moyi ko haa, i ye a loŋ meŋ be jee, ɲiŋ ŋa ɲiŋ kuu kendoo le ke, teŋ niŋ teŋ. Kana wo ke. Less than 10 kila, IGP, i ɲanta ka IGP, m maŋ a fo ko i ye fenke, bari i ɲanta ka a faliŋ, i ye place doo dii a la. IGP, Ablaye Sanyang. Ate IGP yaa ke noo la Gambia, less than 10 kila. M maŋ a koŋ, because nte maŋ karaŋ, nte IGP yaa ke noo la, nte ponke, bari IGP i ɲanta ka a faliŋ ne. Mr President, hani i la moto, moto kuta, kuta, kuta ma i ye a saŋ. Waati wo waati a siŋo ka soo. Lippoŋ ka tiɲaa. A ka tara loori bulu, i ɲanta ka muŋ ne ke? I ɲanta moto ɲiŋ taa la ka a faliŋ. Because Ablaye Sanyang ye meŋ karaŋ, a ye londoo le karaŋ. A ye loo le karaŋ, anduŋ moo wo moo ye loo karaŋ, i te IGP yaa ke noo la Gambia. Loo, i ye loo meŋ karaŋ Gambia, Gambia niŋ Libya be, Egypt be kiliŋ. Gambia meŋ mu i la fenkoo ti, ke president, wo dammaa, wo ne jawatiya la. Gambia fanaŋ IGP yaa la, niŋ i ko i be IGP yaa la ke la, ka a fo ko ite be sila na tookuuyaa la, ka a fo ko haa, i be n fete fete la forumoo le kono, walla i be n fete fete kaŋ forumoo kono, i te i la dookuwo ke noo la. Less than 10 kila. Moo dantaŋ ne be less than 10 kila. Nte maŋ a fo ko Ablaye ŋa a ɲaŋ ne, because n maŋ a loŋ faŋ, wo la, a banta. A be ɲaadii, a be ɲaadii. Bari billahi wallahi tallahi, ɲiŋ mu fiɲinkoo le, dunoo maŋ na de. Ɲiŋ mu fiɲinkoo le ti, dunoo maŋ na. Gambia Police and Forces, konkoo be faa kaŋ ne, nindaŋo be i la, feŋ feŋ te ɲinnu bulu, hani jooraŋo jooraŋo la a te i bulu. I ka ɲiŋ musundiŋolu tear gas meŋ na, i ka UDP-nkoolu tear gas gaasoo meŋ na, wo gaasoo ɲiŋ bee expire le. Wo gaasoo ɲiŋ faŋ a maŋ ke ka bo Ablaye Sanyang ne wo daa ti, billahi wallahi tallahi. Taala Mamadou Jobe. Mamadou Jobe le taata Switzerland, kabiriŋ a taata Switzerland, i ye donate ɲiŋ na, container naani walla container luulu, i ye wolu le naati T-shirt le. I maŋ a je Gambia polisoolu bee, hani uniform correct wo te i bulu. I ka Switzerland ɲiŋ dondi ka koyimaa le tara. Luŋ doo ŋa police doo faŋo je, n ko a ye ko good talking. N ko a ye, bon, nte ka a miira Swiss polisoolu, bari ma sikiro fo moo fiŋo le. Fo ŋa a jiibee a ko n ye ko i ko ɲaadii. Gambia polisoo ka Swiss la uniformoo duŋ, wo faŋo le maŋ, wo mu ntolu la malu baa le ti. Luŋ doo fanaŋ nte niŋ tubaaboo naata, ŋa moo luntaŋo soto, ŋa be fenke, ŋa polisoolu tara checkpoint, a bee niŋ Swiss la uniformoo. Wo mu sadaa meŋ ŋa a loŋ ko i ka a dii. Wolu le naata wo tear gasoolu meŋ ŋa a loŋ ko i ye i dii Gambia diŋolu. Wo tear gasoolu faŋo expire le. Because ite buka firing ke, Ablaye Sanyang buka firing ke. A buka tear gas tii noo. Because mennu ka tear gasoo tii, billahi, police kiliŋ ye kali i niŋ Ala teema ka a fo ko tear gasoolu meŋ ŋa a loŋ ko i maŋ expire. Kiliŋ buka i tii noo. Fo i ye a kere kere, i ye a kere kere fo a ye naa tii. Anduŋ wo mu bee mu bankoo la demonstration le ti, wo mu bankoo la dimo le ti. Mr President, ntelu ŋa ɲiŋ fo i ye ko i la moolu taa dookuwo la. Ite ye a miira komi UDP le mu i la jawoo ti, UDP dammaa maŋ tara ite jawuyaa kaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, Mr President, kele jamaa le be i kaŋ, i maŋ meŋ understand. A munka komi niŋ i taata ti, ali taata kunkoo to. Doo be jee maani kunkoo be a bulu, doo be jee timaɲi kunkoo be a bulu, doo be jee ɲoo kunkoo be a bulu. Bari waati wo waati meŋ ka maani kunkoo ɲiŋ kantaŋ, waati wo waati wo le ka dampulaŋo taa ka a parara, yaa, a be kunoolu bayi kaŋ. Bari niŋ kuno kiliŋ faata wo dulaa to, i be a fo la jumaa le? Niŋ ka wuuri wuuri, i be a fo la ko, he, kaari la maani kunkoo, kaari la kantaralaa le kunoo faa. Bari a ye a tara mennu la taa mu suunu kunkoo ti, mennu taa mu ɲoo kunkoo ti, wolu taa buka funti de. Ite niŋ UDP be teŋ ne. But because people say that UDP le mu i la jawoo ti, UDP dammaa maŋ ke ite la jawoo ti. Moo jamaa be ɲiŋ bankoo kono because i ye i hate le. I maŋ lafi i la because muŋ ne mu, i ye makaama meŋ soto because i jututa i la le, because according to people i maŋ karaŋ. And that's the fact. I ko i maŋ karaŋ, kiliŋ, i buka action taa, anduŋ wo le be keeriŋ. Kaatu mennu ye a loŋ ko i ɲanta ka action taa i la dookuwo la, niŋ mennu ye a loŋ ko i ye jalajiyo miŋ, niŋ mennu ye kuwolu bee ke, i ɲanta wolu le taa la ka i employ. I ye i maakoyi dookuwo la. Bari moo meŋ ŋa a loŋ ko a maŋ i loŋ, a maŋ i la daajikoo loŋ, wo te ite maakoyi noo la dookuwo la, Mr. President. Less than 10 clear. Sunoo le be kaŋ ɲaa wo ɲaa. Bari ɲiŋ keta ɲaameŋ to, it's very, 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 very bad, this country. Moo maŋ ɲaŋ na ka ɲiŋ, ɲanta ka ɲiŋ condemn le, and Gambia la security faŋo, nte fee, careless le faŋo, ɲiŋ maŋ ɲaŋ na funti la bankoo faŋo, faŋo, faŋo kono, i maŋ a muta. Niŋ a tara ɲiŋ maŋ daa juludu, c'est fo Sénégal la security de ka ɲiŋ muta. Niŋ ɲiŋ tambita Sénégal taa, nte ɲiŋ je la koteŋ, and ɲiŋ siifaa, siifaa, siifaa le keta ɲiŋ bankoo kaŋ, ŋa a loŋ. Ŋa a miira case doo be ke jee, i ko i ye Président Barrow, i lafita ka Président Barrow coup d'État. I ye wo case muta, i ye wo dabali dabali, i ye wo dabali dabali, wo case fulata ɲaamoo kono. Mandinari Janteng, fo a keta jee le. Nte nene maŋ a je Gambia kono 36 murder case. Wo le keta in this country. And that 36 murder case, a bee mu domestic violence le ti. A maŋ ke ka a fo ko accident. Mr. President, a ke Ala niŋ kiilaa kamma, n maŋ a fo ko kamfaa kamma, bari i la feeroo ke i ye dookuulaa naati. Ablaye Sanyang te Gambia diŋolu mara noo la. Ablaye Sanyang te IGP yaa ke noo la. IGP yaa fo i ke moo le ti i ye kandi. IGP yaa i ɲanta ke la moo le ti, because muŋ ne ka meŋ kono sunsuulitoo le be siiriŋ Gambia Police Armed Forces. Because kabudu, kabudu, kabudu meŋ be Gambia Armed Forces, niŋ ali maŋ wo kabudu, kabudu tee, Gambia diŋolu te, policeolu te dookuwo ke noo la, because a bee be sobiriŋ, sobiriŋ ɲoo la le. Mr. President, niŋ i ye a juubee ntolu la URD policeolu meŋ bee be jee 110. I la police intervention, aniŋ i la police fonkoolu, immigration, a bee total mu 110 police. Wo police 100 niŋ police 10 meŋ be jee, moto jelu le be wolu bulu, Mr. President? Moto saba pee. Because first, moto saba le be jee. Anduŋ moto saba faŋ, thank God, n maŋ lafi ka, bari nte faŋo la keebaa le wo motolu facilité, kabiriŋ a be commissioner la waatoo meŋ to. PIU la moto, a ye pick-up kiliŋ ke, a naata woosi IGP, ka a fo a ye ko, ntolu maŋ moto soto, niŋ n ka taa patrol la, moto te n bulu, niŋ n ka taa fenkoo to, moto te n bulu. Wo waatoo le mu IGP, thank God, thank you very much, Ablaye Sanyang, i ye wo kuwo facilité. A naata camion kiliŋ taa, a ye a sika, a ye a dii i la, wo le be PIU bulu, police PIU bulu. Wo tuma hani police PIU, police PIU faŋ faŋ, paaraalu ka laa buŋo meŋ faŋ kono Basse, a te jee. Suusuulaalu niŋ meŋ taata jee, malaria le ka a muta, a ye saasaa, a ye labara. Paaraa maŋ ɲaŋ na labara la, paaraalu ɲanta ka domori kendoo le ke taa, i ye domoroo ke, i ye faa, i kono ye faa, i la baroo ye fresh. Wo tuma i ka laa laadulaa meŋ faŋo to, laadulaa maŋ correct. Thank God, Ala niŋ Boubacar Jawara, Jawara Dikko. Wo le naata koteke, a bee keta facilité fo dori, wo le keta ntelu faŋo la keebaa, wo le naata saraka daanoo ke businessmanolu bulu, ka a fo ko n na PIU faŋo ka laa daameŋ to, laadulaa te i bulu. Boubacar Jawara naata feere ke, a taata kaw buŋolu loo, paaraalu la wo buŋo taa ka a loo, ka a ke standard ti, bii paaraalu be laariŋ wo le to Basse. Mr. President, ite buka wo loŋ. Mr. President, i ɲanta taa la le ka taa kampoolu to, ka security juubee, muŋ ne be keeriŋ, because minnu ka naa i ka reportoo dii i la, i ka fali buwo le dii i la, ka a fo ko ataayaa le mu, a tara itolu faŋo buka miŋ, i be i fansuŋ kuŋo le ye jaŋ. Itelu te dookuwo ke noo la fo niŋ porobuleemoo wulita bankoo kaŋ. Ite te dookuwo ke noo la fo niŋ porobuleemoo wulita bankoo kono. Ite la musoo be i bulu, ite la musu kuwo te fula ite la waati meŋ de, ka a fo ko haa, niŋ i ko kaari ye dinkee wulu. Waatoo le ite ka ko i be sele la musoo kaŋ. Wo mu futoo le ti. Wo maŋ ke futoo ti. Moolu ɲanta ka understand le soto this country, anduŋ a ɲanta ka condemn le, a be condemn noo la ɲaadii le, Mr. President, ntolu bee le ɲanta ka ke, ŋa feere ke, ŋa ɲiŋ bankoo taa, ŋa a dookuu, ŋa n na security maakoyi dookuu la, ŋa security maakoyi jooraŋo la. Hani ite faŋo la security structure. Niŋ i taata State House, niŋ a tambita State Guard Command, State Guard, Gambia State Guard la, wolu kidoo meŋ faŋo be wolu bulu, jamaa jamaa AK-47 le mu, RVH le mu, aniŋ i la wo mountain. Mountain be jumaa le bulu? Polisoolu mennu ye a loŋ ko, bee ŋa a loŋ ko, i ka meŋ kumandi paara, i la security faŋo, ite faŋo la président la security faŋo le maŋ correct. Gendarmeolu le ka i kanta. Gendarmeolu la train system le be i la. Police intervention la train ni aniŋ military train i maŋ ke kiliŋ ti. Bii, polisoolu bee be kumboo la, koduu maŋ tara keeriŋ. Polisoolu be loyalty kaŋ i la bankoo ye, i be loyal kaŋ i la dimbaayaalu le, because a be baluu noo la ɲaameŋ to, because niŋ i ye a bula i be taa mintolu, fo i ye taa suuɲaaroo ke, walla i ye kuu doo ke. Gambia, wo le be keeriŋ Gambia kono. Minnu be wo kodoo kunna, wolu ye tara duniyaa arijanna kono. Minnu maŋ tara wo kodoo kunna, wolu ye tara duniyaa jahannama kono, Mr President. Mr President, nte ŋa meeta less than 10 ka ŋa ɲiŋ fo i ye ko, niŋ ŋa a loŋ ko ɲiŋ bankoo n te a taamandi noo la ŋa a waafu, niŋ ŋa ɲiŋ bankoo waafu, moo wo moo ye kodi domandiŋ soto, moo wo moo ye hani 5,000 dollars soto, is better than nothing. Kaatu ɲiŋ bankoo be tiɲaa kaŋ ne. Niŋ meŋ maŋ tooɲaa fo, i be faniyaa fo la, because dindiŋolu le, moolu le ka naa, i ka kumoo fo ite ma, because ŋa a fo, n meeta ɲiŋ fo la, n ka a ye président mu maaɲoo le ti. Maaɲoo, moo, ite ka taa, i maŋ tara funti kaŋ. Itelu ka naa de comme kumoolu fo i ye, ka a di be teŋ, bari polisoolu be bataariŋ ne baake, na keebaa. Polisoolu, Mr President, polisoolu maŋ tara uniform te i bulu. Polisi kiliŋ te naa noo la a fo la nte ye jaŋ ko, polisi kiliŋ, a si a buloo wuli a ye kali a niŋ Ala teema ka a fo a ye ko, nte ŋa uniform naani le soto n na suwo kono. A maŋ soto. Poliso wo poliso uniform fula le ka tara i bulu, samata peeri kiliŋ, sanji jelu jelu joo samata peeri kiliŋ ne ka tara i bulu. Hani sama ye i buutee, niŋ i naata i buka spare soto. I ka i la wo samatoolu taa le ka i jaa tiloo to ka peti petoo taa, i ka taamaŋ taamaŋ, janniŋ wo samatoo be jaa la. Niŋ ŋa a tara ŋa faniyaa fo, the day of the judgment, n niŋ IGP si a bondi ɲoo to. Nte te faniyaa fo la de. Polisoolu be kumboo la, i maŋ uniformoolu soto. Polisoolu be kumboo la ko, hani dondikoolu mu, fenkoolu mu, samatoolu mu samatoo to, a maŋ tara i bulu. Ɲiŋ kidu faŋo le mu, kidoolu meŋ ye a loŋ ko kidi, a maŋ ke kidi karaŋo ti. Somandaa somandaa i ka ɲiŋ kidoolu taa, ka tuloo le taa, ka ɲiŋ tuloolu taa, ka taa tuloo saŋ marché to, ka kidoolu taa ka i fita wo la, ka i graisse. Ite a miira somandaa somandaa, ite ka taa AK-47, ite taa paara la kidoo, i ka taa ko graisse, ka a fita, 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 ka tuloo taa, ka funtuŋolu taa, ka a fenke, ka a fenke, pour a si fooyaa noo ɲaameŋ to. Mr President, what does it mean? Wo mu kuu le ti meŋ ŋa a loŋ ko bankoo kaŋ wo maŋ fenke. Niŋ i ko ɲinee ye maa kuu, i be a fo la ko netetuwo fanaŋ ye seeroo kaaɲaŋ. N na polisoolu maŋ uniformoolu soto. I maŋ samatoolu soto. I la salary n te wo fo noo la. Poliso wo poliso meŋ be jaŋ, meŋ ŋa a loŋ ko ɲiŋ paara meŋ ye a loŋ ko i faata jee, niŋ i ye i la salary je, billahi wala kiliŋ te jee meŋ ka 6,000 dollars taa. Kiliŋ te jee meŋ be 6,000 dollars taa la. And all they are living family compound. Because you cannot take in the rent. I te rent taa noo, niŋ i te rent taa saayiŋ, 3,000 dollars. Rent la daa diimaa, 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 3,000 dollars. And that 3,000 dollars, hani fara to bii, nte faŋo be a kafu la. Kaatu nte dammaŋ ne la luwaasoo mu 2,000 dollars ti bii. Because of what, ite la kuwo. Fara to jee, a maŋ dibali fo, because nte la koridaa niŋ sila baa te, a maŋ tambi wo fenko siloo meŋ tara, wo agriculture kuloo siloo meŋ tara. Because wo maŋ, nte te wo kumandi la siloo, n na jamburi siloo ɲiŋ, agriculture siloo le mu wo ti. Wo boo maŋ ke siloo ti. I ye wo meŋ daa. Bii, a keta ɲaa wo ɲaa, luwaasoo daa diimaa diimaa mu 3,000 dollars le ti bii. So, maŋ bala i la salary la dooyaa, wo maŋ kaaɲaŋ. Bari i ɲanta dookuwo ke la bagaasoolu meŋ na, Mr President, a try i ye wo taa i ye a dii wolu la. Because IG, because less than 10 o'clock, I will tell you true. Nte maŋ buka fenke, buka moo dugu dugu de. Because niŋ moolu ye a fo i ye ko IG falee, i ka ɲiŋ ne fo ko, ha, naŋ IG kendeyaata le. Because a ye motoo saŋ ka a dii n na. Buna, IG be motoo saŋ na, Ablaye Sagnang nene maŋ place tamoroo sika ka a dii ite la. Niŋ i ye a je bii, wo be moto kindi kono kiliŋo saŋ na ka a sika ka a dii ite la. A soŋ ko kuu le be keeriŋ. IG ye wo kodoo bondi mintoo le, because a ka a fo ko a be, ate le, haa, i ye a loŋ na IG, he, na ɲiŋ IG kendeyaata, a nene, a ye motoo saŋ ne ka a dii ntolu la. Janniŋ a be motoo saŋ na ka a dii ite la, how many, motoo mu jelu le ti? Ite ko i be 1 million dollars meŋ dii la, because niŋ meŋ ŋa ɲiŋ suŋo muta. IG faŋo maŋ wo calculation soŋ, niŋ a ye wo calculation soŋ, a ye a yitandi le ko ite, a maŋ a la dookuwo le faa noo. Janniŋ i be 1 million dollars bondi la, i ɲanta IG le press la. Ɲiŋ keta ɲaadii le, ɲiŋ be muta la ɲaadii le, mune ne ke la, pour a niŋ meŋ be beŋ na ŋa a loŋ. Moo kana ɲiŋ ke political kuu ti, ɲiŋ maŋ ke UDP ka kuu ti, ɲiŋ maŋ ke NPP ka kuu ti, ɲiŋ maŋ ke GDC kuu ti, ɲiŋ mu Republic of Gambia la kuwo le ti. Kaatu mennu faata bii, wolu te muru noo la Gambia kono koteŋ. Anduŋ niŋ Gambia mu 2,700,000 people le ti bii, a loŋ ko a minus ta le. You understand? Polisoolu be bataariŋ baake le, Mr President. Polisoolu be bataariŋ ne. I maŋ tara domori kendoo ke kaŋ kampoo kono. Saayiŋ ko komi ite la security dammaŋ ne be domori ke. Hani i la militairoolu faŋo meŋ ka kanta kampoo to jee, feŋ te jee. Militairoolu faŋo maŋ kidi faŋo soto. Kodi te i bulu jee. Kampoo bee be nooriŋ, i la laaraŋolu faŋo, i la wo laaraŋolu kabiriŋ Yaya Jammeh wo laaraŋolu minnu naata hani bii wolu le be jee. Niŋ i taata boys quarters, the same thing. Daboolu le be jee, i ka militairoo je cupu cuputoo ka bo a la, a baloo bala. Anduŋ wo le ka ite kanta. Meŋ ka ite kanta, wo faŋo be saasariŋ. Ite be ke la ɲaadii le? So less than clear, then ɲanta ka ɲiŋ kuwolu le ka ke teŋ, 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 ŋa wolu bee fenke. Niŋ i taata military kundaa to, feŋ te jee. Kodi te i bulu, domoro te i bulu, i ka tara ɲiŋ caaloo ne ka porobe caari, ka fenke, porobe caa, porobe caa, porobe caa, ka bi, wo le maŋ ɲaŋ na ka ke. Mr President, kodoo meŋ ka duŋ ɲiŋ bankoo kono, a semboo warata le. Polisoolu maŋ motoo soto. Ntolu la URD, i ka a muta i ka i kudeŋ kudeŋ ne, niŋ i ye Niŋ i ye ɲiŋ kamiyoŋo taa, i ye taa Yeribawolu Johnson to, i ye paara fula sisindi jee, walla paara saba, i ye wo joti jee. I ye taa ɲaato domandi, i ye paara dondi, i ka i landi, i ka i fenke fenke wo le ɲaama. Bii, niŋ problemoo sotota URR loŋ bii, Ala niŋ Hitler. I la militeeroo la commandant meŋ be jee, Hitler. Hitler dammaa ne ka wuli ka wo problemoo ka a solve, because motoolu be, ate waati wo waati ate ka tara motoolu maintenance la, ka i standby. Niŋ i ye a je bii Hitler ye Manu Kunko baa kataŋo bondi Sotuma Seereŋ. Because a ye a loŋ ko kodi buka naa, kodi meŋ buka naa, a buka i soto. Musu konoma fula si ɲoo bambu noo le baŋ? A buka komi ECOWAS dammaa ne ka soojari, niŋ i maŋ tara State House, ite buka domori kendoo soto noo. Niŋ i maŋ tara State House, hani State House faŋo la ɲiŋ faŋo soojaroo meŋ be jee. Nte ŋa a je le. A maŋ ke i ko ti de. Ŋa moo je le meŋ ŋa a loŋ ko Nigeriaŋo le naata uniform wooro, a ye a sika, a ye a dii a la, a ko a ye ko soojari uniform le, bari i be n na fenkoo ɲiŋ bondi la jee, n na badge meŋ be jee, i ye wo bondi jee, i ye Gambia la stamp ke jee. Because a balafata. Niŋ a tara ŋa faniyaa fo, polisoolu be jaŋ ne, polisi jumaa le si a fo noo ko, ka a fo ko nte uniform luulu le be n na suwo kono, walla samatoo peeri luulu le be n bulu? A maŋ soto. I naata kotenke ɲiŋ meŋ kuntu, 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 kuntu i bulu. Polisoolu faŋo bii, kaburu be si, niŋ i taata police headquarter, kaburu, kaburu, kaburu meŋ be jee, moo wo moo be lafita promotion la, moo wo moo maŋ lafi, hey, kaari ka a faŋ ke ɲaadi le. Kaari, fo nte le maŋ londoo soto kaari ti. Kaari, waati jumaa le mu ŋa kaari loŋ. Waati jumaa le i ye kaari promote. Waati jumaa i ye kaari promote. Niŋ i ye wo je service kono, service tiɲaata le, Mr President. Mr President, nte be wo le sika la ka a fo i ye. Ɲiŋ accident jamaa, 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 jamaa keta. A bee keta Ablaye Sanyang la keeɲaa le kono. Niŋ nte be buli dookuwo la, i ye m bula buŋ la. Niŋ ŋa buŋo loo, niŋ a futata lentoo la, buloo kiliŋ ka kosi, buloolu ka tiɲaa, feŋolu bee ka tiɲaa, i ɲanta muŋ ne ke la? I ɲanta n kisi, i ye n kisi, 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 kisi jaboo, ketu bobo ko jaboo to. Meŋ ɲanta ka ke la, niŋ i lafita Gambia, ɲiŋ kuu siifaa kana ke jee koteke, Ablaye taa i ye a ke ambassador ti, walla i ye a ke police adviser ti, i ye a bondi IGP, i ye dindiŋolu meŋ ŋa a loŋ ko i karanta le, ŋa ɲoo loŋ ne. Tenteŋ le ka tenteŋ biti. Bari Ablaye nene maŋ tear gasoo fayi. Ablaye be karaŋo la, Ablaye karaŋo le soto, a be karaŋo la. A ye lawyer le karaŋ, a ye feŋo meŋ loŋ, a maŋ care koteke. A maŋ care, I don't care anything. Ablaye, i nene te Ablaye la mankaŋo moyi la fo niŋ accident keta. Gambia is a small country. Because meŋ fanaŋ keta, a ɲanta ka ke le. Moo kana mira ka a fo kuu nene maŋ je maŋ ke. No. Because niŋ i ye a juubee, lot of things. Niŋ i futata jaŋ, daa wo daa bandiyoolu niŋ polisoolu, waati wo waati ka kidoo fayi ɲoo kaŋ, ka ɲoo faa ke. Wo mu waajiboo le ti. Bari a ke a tenteŋ maŋ, wo le tambita. And a nene maŋ soto the history in the Gambia. A nene maŋ soto Gambia la history kono, Mr President. Bari i ye a loŋ nte la kumakaŋo, boy, i ka wo le fo, nte la kumakaŋo, boy, i ko nte daa maŋ kulu. I ka wo le fo. I ka wo le fo i ye, boy, nte meŋ ka tooɲaa fo i ye, i ko haa, Bai Sankare be teŋ ne, something like that, they will start the Gambian system, bla, bla, bla. Nte maŋ je nte ɲiŋ kuwo keta, n ka sii le, n ka investigate, ŋa a loŋ ko muŋ ne, muŋ ne, muŋ ne, a keta ɲaadi le, a keta ɲaadi le. N kotomaa Birama Ji Sankare, i la diyaamu ɲaa loŋ de, niŋ wo nte i be ke la daadi kamata ɲiŋ bankoo kaŋ. I la diyaamu ɲaa loŋ, niŋ wo nte i be ke la daadi kamata ɲiŋ bankoo kaŋ. Kaatu ɲiŋ tooleelu mennu a loŋ ko nte, mennu ka podiŋ podiŋ ɲiŋ social media kono, nte buka i danku. Tooleelu le mu i ti, i maŋ ke feŋ ti, i maŋ ke feŋ keeraŋ ti. Niŋ i la, because hadamadiŋo, i ka hadamadiŋo le peesi. Niŋ moo ka diyaamu social media kono, i ka a peesi le, jumaa le mu ɲiŋ ti. A ye muŋ dondi ka siifaa dundi, a ye muŋ ne kata a la bankoo ye, a ye muŋ ne kata a faŋo ye. I ka wo le taa i ye a peesi. Bari hadamadiŋo ye tara, hadamadiŋo, hadamadiŋyaa kuliyaata ɲiŋ ne le, ka tara butoŋo dete kaŋ doroŋ kuma kalantaŋ fo. Kabiriŋ somandaa, ite ko i be kuma kalantaŋ fo le fo la. Ite baa ko a ye i diŋo le wuluu, i faa ko a ye i diŋo le wuluu, nte diŋo le ɲanta ka makatoo bayi bankoo kaŋ, nte diŋo le ɲanta ka n daa saamandi, n diŋo le ɲanta ka feŋ, bari ite la diŋo maŋ tara feŋ feŋ na, niŋ a maŋ tara ka mobaloo la butoŋo dete doroŋ, breaking news, fair and balance, prepare, responding no, a kiribi kariba, duniyaa hadamadiŋyaa tambita wo la le, Mr President. Hadamadiŋyaa tambita wo la de. Niŋ hani i la wo news doo faŋo je, nte maŋ a loŋ fo jumaa le mu, fuloo le mu, a be news ɲiŋ faŋo promote kaŋ, a be n too fenke fenke la doroŋ, Birama Ji Sankare, Biribara, Ousseynou Baye, Ousseynou Bojang, something like that. Wolu bee mu kuu le ti meŋ ŋa a loŋ ko, does not make sense. Fondinkolu be biroo kono. Hani i la Majimu Real Estate. Mandoo be jee, meŋ ŋa a loŋ ko kee jaŋomaa le, nte buka wo loŋ. Kiliŋ kiliŋ mu 2 meters le ti. Doo be jee, wo mu telefoŋo la baariŋo le, sarakuloo nuŋ, a bota naŋ, a be Dipa Kunda le. Wolu bee si sécurité yaa ke ɲiŋ bankoo kaŋ, hani wolu la loo ɲaa faŋo, niŋ wo ye je doroŋ, a ka kuu doo le miira, ka a fo ko n batu ŋa kidoo buŋ, ŋa ɲiŋ buŋ. Polisoolu bee be jaariŋ. Paaraalu bee be jaariŋ. I maŋ domori soto ka domori ke. I la salary maŋ tara keeriŋ, i niyo be kuyaariŋ. I ka i bula ɲiŋ tiliba kaŋ, tili kandi baa la, ɲiŋ samaa meŋ faŋo kandita ɲiŋ be pétrole la, ɲiŋ samaa meŋ hani feŋko faŋo te i bulu. Protection faŋo te ɲinnu bulu. Kodoo meŋ ka naa, itelu ye a loŋ, keebaalu ye a loŋ, a ka bula daamiŋ. Then, a ye be. Nte fanaŋ ye a fo la de. Billahi, wallahi, tallahi, niŋ i maŋ IGP faliŋ, i la mansayaa be tiɲaa la wo le to. Billahi, wallahi, tallahi. Bai Sankara, Ala saafe Ala la, bo saayiŋ kumakaŋo mu banki le ti. Ɲiŋ IGP, i ye a loŋ nene ɲiŋ kumoo fo ali ye, itelu ye a miira komi, meŋ mu solution ti, niŋ i ye président no doroŋ i ye taa i ye wo arrêté, ŋa i ɲininkaa question answer le. Meŋ keta Pa Aliou Jawara. Pa Aliou Jawara, niŋ i ye wo kisikisi, wo faŋo la kuwo, deŋa waaru. Ite ɲanta Pa Aliou Jawara kisikisi la le. Moo meŋ ŋa a loŋ ko kabiriŋ ite fandiŋ walla i faŋ keebaa Jawara la, bari ite la family ye ke président ti, Republic of Gambia président, sanji 30 niŋ feŋ. Hani kabi ite be poŋ kaŋ sikoridiyaa le kono. Woto i ɲanta i kisikisi la le, muŋ ne ye ɲiŋ noo? Mr President, ɲanta, i ye a loŋ n ka a fo ko hani i ɲanta kisikisi la le. Nte Ousainou Bai Sankara, nte ŋa a saayiŋ ne luŋolu, niŋ n na siyo futata sanji 55, niŋ n maŋ faa jaŋ noo teema. Ite nte je la political party moo kono kotek. Ite nte je la tibaawo diyaamu la political kono kotek. N be taa miŋ to jaamaa kono, subhanallah, subhanallah, alhamdulillah, alhamdulillah. Janniŋ n be faa la. Bari nte Ousainou Bai Sankara, 55 years. Nte te buloo kosi la moo ye kotek. N te audio dadaa la moo ye kotek. N be audio dadaa la meŋ na, wo le mu ɲiŋ ko the day of the judgment, niŋ n faata, meŋ ŋa a loŋ ko audio si n nafaa noo ɲaameŋ to. Mr President, ambassador jelu le be diaspora? Ɲiŋ ambassadorolu bee nafaa te i la. Hani kiliŋ te jee meŋ ŋa a loŋ a ka nafaa naati Gambia kono. Nte nene maŋ a moyi kabiriŋ Tangara ye ɲiŋ ambassador meŋ loŋ ka a appoint, ka a fo ko ɲiŋ ambassador kaari le ye donation naati Gambia ye jee, walla ɲiŋ ambassador kaari le ye ɲiŋ kuwo faciliter Gambia diŋolu ye. Nene maŋ a je, Mr President. Wo bee mu a same le ti. Wo bee mu maloo ti, wo bee mu dimasoŋo le ti. Ambassador nafaa mu meŋ ti, niŋ i ye ambassador samba dulaa to, a kera ɲaa wo ɲaa, saŋ wo saŋ, a ɲanta ka feŋ invest i la country ye. A ɲanta ka feŋ invest country ɲiŋ ye le. Bari ite be siiriŋ, maanoo niŋ suboo niŋ bujubantaŋ niŋ bajaŋkaloolu, kuma baa kalantaŋ fo be jee, i maŋ tara feŋ feŋ na musubaa la doo. Ambassador di, nte nene maŋ a je. Ambassador jelu le ye kuwo fase. Ba keta ɲaa wo ɲaa, ŋa a miira ambassador doo tarata nuŋ Turkey. Wo ye Gambia soojaa doolu tamba, ka i training domandiŋ, i trainta, wolu fanaŋ be naa, alhamdulillah, ŋa baakoo je i bulu, aniŋ uniform kendoo, ŋa Gambia la fulaakoo je i la susoo ɲiŋ bala. Wo mu Ala tentu baa le ti. Soojaroolu faŋo maŋ faanoo soto, polisoolu maŋ uniformoolu soto. AK-47 meŋ be i bulu kabiriŋ 1984, AK-47, niŋ i ye a moyi i ka a fo AK-47, kabiriŋ 1949. Kiloolu, mennu ye a loŋ ko bii, kili doolu faŋo be jee, wolu nene maŋ operate kabiriŋ Jawara tiloo. I ka wo kiloolu le taa ka i grease, ka i fita. Wo mu malu baa le ti, Mr President. Wo kiloo faŋo janniŋ a be mara la, a si ke noo ɲiŋ firing ke le, a ye a juubee a la kiloo maŋ mala noo. Bari niŋ wo to kiloo be nte bulu, i ye nte fire, nte te i fire la. Ite ye kana. I be moo kiliŋ ne maa la, bari fulanjaŋo ite wo feŋ ke noo la. Bari kiloo le ɲiŋ maŋ, a buka mala noo. A maŋ ke joking ti, nte faŋo ɲaa le ye a je. Nte n ka investigation ke le de. Nte fanaŋ maŋ stupid de. Bee ka ɲiŋ ne fo ko Bai Sankara toole. Nte sonta nte ka n faŋ ke toole, bari n maŋ ke toole ti de. Luŋ doo ŋa be siiriŋ ne, n ka moo juubee, paara loŋ, n be a juubee kaŋ a be kiloo feŋke kaŋ, a be a feŋke kaŋ, a ye a ke santo, a ye a ke buloŋo ɲiŋ kak, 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 a maŋ firing ke noo. So niŋ suŋo naata, ite la kiloo maŋ fayiroo ke, ɲiŋ ye fayiroo ke. Wo le be ɲiŋ kuu siifaa stop la, ali ŋa politikoo daa bula, ɲiŋ maŋ ke politiki kuu ti, ɲanta ka understand soto Gambia, i ka ɲiŋ ŋa moo doolu fanaŋ moyi kuma kalantaŋolu fo la, nte be 150,000 dollars le dii la, niŋ meŋ ŋa ɲiŋ muta. Doo ka a fo ko, maa ŋa doo fanaŋ moyi ko, kenoo le be ate bulu, ate 40,000 dollars le joo la. Kenoo be a bulu, maa loŋ fo saaňaŋ ne ba, 40 by 40. Allahu akbar. Wo naŋ ka a fo a ye ko, niŋ kuurulaa jaakalita, a ka daajiolu tupu a buloo to, a ye a miira a maŋ silaŋ de, bari a tara a buloo sinata fo a la doroo soto. Janniŋ ite be wo kenoo meŋ dii la paaraalu la. Ŋa a miira polisoolu ɲanta ka, niŋ i be taa Mariama Kunda Junction, wo police fenkoo to, Mamadou Jobu ye police station start jee, a maŋ a baŋ noo. Muŋ ne la ali maŋ wo donation ke jee pour police station, hani moo kiliŋ ye duŋ 200 bags meŋ to, doo ye duŋ 400 bags meŋ to, pour i si wo police station baŋ. Mariama Kunda Junction teŋ, latiriyaa fenkoo to, niŋ i ka taa Mariama Kunda, wo siloo kaŋ jee, wo fenkoo meŋ be jee, Sallaji. Mamadou Jobu ye police station le start jee, a maŋ baŋ noo. Mamadou Jobu, n si a tentu, n si a jayi. Keebaa le mu, is good IGP in this country. Ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. Ablaye Sagnang, nte maŋ naa pour ka i attaquer de. Yoo, anduŋ niŋ moo wo moo be audio ɲiŋ fanaŋ samba la, i ye a fo a ye ko, nte ko, londoo meŋ be a bulu, wo le tambita IG yaa la saayiŋ. Niŋ nte mu Ablaye Sagnang ti bii, n be resign la le, billahi wallahi taala, nte Ousainou Ba Sankare, nte mu, i maŋ a je Faraba Banta, incident keta Faraba Banta. Problème meŋ keta Faraba Banta, IGP ye a loŋ ko a te a support noo la, because muŋ ne keta, duku duku niŋ sulu saji ali be ke jee, a resign ta, i maŋ a je a dahaata. Muŋ na ite faŋ te resign na? Kaatu ite keloo le be i kaŋ de, Ablaye Sagnang. Nte, ala san tele kila, nte te faniyaa fo la, nte falu buwo dii la moo la ka a fo ko ate le mu, ate nte fo ka baka, because i ne maŋ feŋ dii nte la, nene maŋ affaire soto. Understand? Bari ite ɲanta ka resign ne, Ablaye Sagnang ɲanta ka resign bii. Kabiriŋ président ɲiŋ kumakaŋo fo, niŋ nte Ousainou Ba Sankare, président ka a ye ko niŋ moo wo moo ye ɲiŋ muta, n be 1 million dii la, woto wo ye a tindi ko n maŋ n na dookuwo faa noo. Ye, Ebrima Sidi Sankare fanaŋ keebaa baa ka a taŋo, government spokesman, call the people, meŋ ye a loŋ ko GRTS, ite ɲanta ka taa GRTS le ka ɲiŋ kuwo déclarer. Ite ka taa West Coast Radio. Moolu la government TV be keeriŋ, Gambian Television be keeriŋ. Ali buka taa press feŋ ko ke jee, because wolu ka audit le. Wo na kumoo niŋ i be a fo la, i ɲanta ka audit le, nte meŋ fele, ŋa adviser soto le. Ŋa safaroo soto, safarilaa soto le. But these people, they are crazy. I'm very upset. Maluba, as a government spokesman, go to one radio station. That radio station faŋ buka futa hani boloŋ kono faŋ. Only West Coast regions. Ite maŋ taa GRTS ka taa speak jee, ka press release ke jee. Fo ite ka taa press release ke West Coast radio le kono. Ite faŋ, ite i la palaasoo faŋo, i la palaasoo faŋo la valeur loŋ baŋ? I la palaasoo la degree i maŋ a loŋ. Mr Sankare, n kotoma, i ye hakkiloo tu, kana soŋ i ye ke dadi kama ti. Horomoo niŋ buuɲaa meŋ be i kaŋ, niŋ i maŋ i hakkiloo tu, ɲinnu be ke la dadi kama ti, i be ke la dadi kama ti ɲiŋ bankoo kaŋ, anduŋ keebaayaa be i kaŋ le. Anduŋ niŋ moo wo moo maŋ make this government, niŋ Barrow la mansakundaa ɲiŋ feŋketa, niŋ i ko i be wuli la, ite ka taa tiba wulu le, ko i ka taa kupu pokum pokum poŋol la, a ye a tara duniyaa ye i daŋ. Moo ɲanta ka understand de, because Barrow, a maŋ valeur loŋ mansayaa la. Barrow maŋ valeur loŋ, a maŋ mansayaa la feŋko, a maŋ a fate, a maŋ ke a la. Barrow ye mansayaa ke meŋ ti, wo le mu ɲiŋ ti ko a zentiya, majmu real estate, komi ŋa a ke buŋ waafoo ti. Jonko doroŋ, miŋ ka rendi collecte, niŋ ɲiŋ be n na luwaasoo doroŋ, a be a joo kaŋ doroŋ, a banta, n maŋ ke a. I la buŋo beteyaata, buŋo maŋ beteyaa, donc niŋ karoo faata, i ye nte la luwaasoo dii n na. Wo le be keeriŋ, aniŋ IGP wo le ye ɲaama. Because ntelu nene ye a fo a ye ko ɲiŋ IGP a faliŋ. Niŋ kuu keta bankoo kaŋ, i ɲanta ka a faliŋ ne. Problème jelu le keta ɲiŋ IGP la tiloo to, kabiriŋ i ye Ablaye Sagnang ke IGP la, ali a karankilaa to. Murder case jelu le keta, 36 murder case. 1 year. Sanji kiliŋ kono, 36 murder case. And that 36 murder case, all they are domestic violence and traffic violence. A maŋ ke ka a fo ko boosoo le boyita, i faata. No. Moto jelu le be papa, moto jelu, motolu maŋ tara keeriŋ. Hani State House motolu faŋo i ka i pousser. Barrow maŋ ke a sécurité la. Because this, niŋ ɲiŋ NPP motolu meŋ ye a loŋ ko i be jurumariŋ jee store kono, i te i bondi la i ye i sala i baŋ. Niŋ election naata, ŋa naa ŋa kuu doo fanaŋ continent. Toujours nte ka ɲiŋ ne fo, ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye, n kana ɲoo nakari, Mr President. Niŋ i ko ɲinoo i maŋ kuu, i be a fo la nte Sofaɲaŋ kaŋ, ɲiŋ problème be itelu la de. A maŋ tara moo wo moo la, a faata le mu, n na diŋo felemata, n na diŋo yelemata, n maŋ n na musoo je, n maŋ n na feŋko je, a bee intimidation. A bee intimidations. A bee provocations. Ka i provoke, ka i provoke. Bankoo kaŋ jaŋ. Ŋa a miira ko doolu ye coup d'État ke jee le. Sana Bayo, maalu fo, fenke ɲolu, kiyanka wo kiyanka boyoo ɲiŋ, i ko meŋ faŋo ye coup d'État faŋo ke, niŋ i ye wo faŋo jaatee faŋo juubee, niŋ i ye a peesi, even 45 kilo a te a jindi noo la. Meŋ ŋa coup d'État faŋo ke, nte ŋa wo je nataaloo kono ɲaameŋ, niŋ i ye a peesi 45 kilo a te wo jindi noo la. Wo ye coup d'État ke, wo ye coup d'État ke ɲaadii le? Wo kuwo picci paccata wo le ɲaama doroŋ a deeta. Doo fanaŋ keta jaŋ, ŋa maa moo faa fanaŋ keta wo to. Boy ka ɲiŋ ne fo, buru hari 3 days le mu, waka Gambia kay. 3 days le mu. Gambia diyaamoo 3 days le mu. Tili saba dammaŋ ne mu, niŋ a fenketa doroŋ i ka a fenke le. I ka a bula le. Président, i ɲanta wuli la le i ye i la kuwo suutee. Président, i ɲanta ka wuli la le ka ite faŋo ye stand by. Ɲiŋ keta ɲaadii le? N be muŋ ne ke noo la pour ɲiŋ be stop la ɲaadii le? Bari ka taa siriŋ diyaamoo kono, ka tara ite la diyaamoo ka teliŋ teliŋ diyaamoo. No, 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 no. Gambia diŋo tambi, Gambia buka teliŋ teliŋ diyaamoo ke saayiŋ. Ite la jawoo siyaata le, Mr President. I la jawoo siyaata le de. Niŋ meŋ maŋ faniyaa fo i ye, i maŋ tooɲaa fo, i be faniyaa fo le de. A maŋ ke ka a fo ko UDP dammaŋ ne mu i la jawoo ti de. Hani ntolu la NPP faŋo kono, doolu be jee i ka ɲiŋ ne fo ko kunankoo ye a bula nusu turaa nooma, a maŋ ke a fulaŋo ti. I maŋ lafi i la. NPP faŋo kono jee le, i maŋ lafi i la. Doolu be service kono, security kono jaŋ, i maŋ lafi i la. Wo bee pour que i la mansakunda undermine. Mennu lafita i la, i ye wolu ke moo falaatoo ti. Niŋ i ye a loŋ ko ɲiŋ mu President Barrow la kanunte baa le ti, a la teerimaa baa le mu ɲiŋ ti, a la jigidaa baa le mu ɲiŋ ti. I ka muŋ ne ke? I ka naafigiyaa le ke i niŋ wo teema to. I ye wo niŋ wo teema kuntu. I ye faniyaa laa a kaŋ. I si a fo a maarii mu faniyaa folaa le ti, a maarii mu jeenilaa le ti, walla a maarii mu kiribi kara. I ye wo faniyaa bee dabali, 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 fo i ye ɲanboo a maarii la. I ka i la moo kendoolu, i ka i ɲanbundi wolu la, Mister President. Billahi wallahi tallahi, I tell you true. I tell you true. Niŋ kunuŋ keta bii ti, billahi wallahi tallahi, Mister President, nte te buloo kosi la. Niŋ nte ŋa a loŋ ko bii, niŋ ɲiŋ kuwo keta, ɲiŋ kuu siifaa le be happen na baŋ Gambia kono, ka a fo ko moo be fili la jaŋ, komi baa ka fili ɲaameŋ to. No. Kabiriŋ Yaya Jammeh be taa la, a la last advice a ko i kana tuluŋ security la. Security la budget ɲanta ka faa le tep. Bari security la budget ka faa muŋ ne la? Ite kana a fo moolu ye ko, haa, IGP, i ye a loŋ ne ɲiŋ mu IGP moo kende le ti. A nene motoo dii n na le. A nene motoo dii n na le. Ablaye Sanyang ye motoo bondi mintoo? Wallahi billahi tallahi, nte ke IGP ti saayiŋ saayiŋ. Niŋ i ye n ke IGP ti, nte be moto 26, m be a bee bondi la, m be a dii la le. Without no corruption. Niŋ i lafita saayiŋ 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 de, Mbaye Sankareh, n ke IGP ti saayiŋ saayiŋ saayiŋ, 45 days. M be Gambia bee régler la. Niŋ m maŋ a régler doroŋ, ali ye n samba Independence Stadium, ali n suutu, ali ye n faa. Billahi, n ke IGP ti saayiŋ saayiŋ saayiŋ, 45 days, ŋa wo le dii i la. Gambia be tenkuŋ na tank. Niŋ a maŋ tenkuŋ doroŋ, i ye n kumandi, i ye n samba July Square to, you understand? I ye n selendi santo, komi i ye n faa, komi i ye Saddam faa ɲaameŋ to. Billahi, 45 days, niŋ i ye n ke IGP. 45 days, m be Gambia tenkundi la. Because i la Sulu Saji Mali ŋa i bee loŋ ne, m be wolu bee arrest la ka i sindi. By force, they tell the truth. Bari investigation meŋ ŋa a loŋ ko wo be ke noo la ɲaadii? Hypocrite investigation. Naafigiyaa investigation. Sulu Saji Ma investigation. Kabudi investigation. Wo le be taama la. Never work. Never work, Mister President. Never work. Saayiŋ saayiŋ saayiŋ, niŋ i lafita saayiŋ, 45 days, ŋa wo le dii i la. 45 days. 45 days, m be Gambia bee tenkundi la. Janniŋ i be a fo la ko January 2024, Gambia police station, pick-up wooro, a be a soto la, pick-up wooro, m be wo le dii la i la. Pick-up wooro. Nte Ousainou Mbaye Sankareh ŋa wo facilité. 45 days no, niŋ Gambia maŋ tenkuŋ, niŋ moo je a faata doroŋ, walla moo je crime keta jee, ali ye n samba Independence Stadium, ali ye n faa. Nte fanaŋ ŋa wo promise dii i la. M maŋ taa school de, bari billahi wallahi tactic meŋ I will try to maintain, and n lafita ka faa ɲiŋ Gambia, because nte ŋa n na niyo afo Gambia siiɲaa jelu, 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 pour ɲiŋ Gambia a ye taa ɲaato. Kabiriŋ 1965, bankoo maŋ tenkuŋ. 22 years, co, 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 co. Yaya Jammeh naata jaŋ ko mu dictateur le. A fanaŋ ye development ke le. Bari i maŋ a je, ɲiŋ kuu siifaa buka ke jee Gambia Yaya Jammeh time. Because if you knock me, I will knock you. Wo fanaŋ democracy taata de. Bari niŋ i taata a la salon kono doroŋ, i ye domoroo ke, i konoo faata. Heci, niŋ i taata section 100D, section 2229. I ka taa wo nonsense section fo la a ye doroŋ. A be a fo la, koni ka kara ɲiŋ danku, n na party kotoolu le mu ɲiŋ UDP nkoolu la, i ka hawu hawu le, kana i danku, kana i danku. Heci, kana ɲiŋ danku, ɲiŋ mu UDP nkoolu le ti. I ka hawu hawu le doroŋ. Wuloo meeta hawu hawu la. I maŋ dokoo taa ka a lipa. A be hawu hawu la. Niŋ a maŋ ite soto, niŋ a ye i la dindiŋo meŋ soto luŋ meŋ to, a be wo buloo kiŋ na, kiŋ na, kiŋ na, a be a barama, barama sagariŋ baa. Mister President, wo le ɲanta ka ke de. Nte de, I love you. N nene te i koŋ na, anduŋ n nene te i disappoint la. You understand? Nte niŋ ŋa n na kaŋo dii, a banta de. People say that Mbaye Sankareh bota NPP le saayiŋ, a be teŋ ne. Nte maŋ ke wo ti. M maŋ Sulu Saji le loŋ. Anduŋ nte maŋ President Barrow support as a, bon, nte ŋa President Barrow support na miŋ de, wo le mu ntelu le ŋa a toloŋ ka a ke Gambia la president ti. Niŋ i ye moo toloŋ, i ye a ke Gambia la president ti, i ɲanta kuu kendoo le fo la a ye. I ɲanta ka tooɲaa le fanaŋ fo a ye. Meŋ niŋ Gambia la ɲaato taa keta. Bari kana a fo ko meŋ niŋ party la interest taata. No, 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 no. Niŋ i ye wo ke doroŋ, i ye Gambia diŋolu le betray, i ye i faamaa betray, i ye i baamaa betray, i ye i la diŋolu la saamaa tiɲaa. Haa? Ɲiŋ motoo meŋ ye a loŋ ko députélu bee ye motoo soto. Bari bii polisoolu le. Police maŋ tara, motoo maŋ tara keeriŋ. Niŋ i futata West Coast Region, 333 village. West Coast Region. Bari police station, cupiyaa. West Coast hani motoo 12 te i bulu. I nene maŋ motoo 12 soto. Kabiriŋ koyi Kalaji, ka bo Kartong ka taa bula Kalaji. A check West Coast Region. Hani motoo 12, i nene maŋ wo soto. Police motoo te i bulu. Niŋ i futata Busumbala police station, pick-up koto koto le mu, niŋ i ye wo pick-up faŋo rankali lenki, i ye a miira komi fenkoo le. Siisoo ka funti le de, i ye a miira dimbaa le bota. I ye taa Brikama police station. Police intervention, aniŋ drug squad la motoo, zero. Wolu ka tara siiriŋ ɲiŋ checkpoint le doroŋ, ɲiŋ suutoo baa katoŋ i be bataariŋ. I la salary maŋ beteyaa, i maŋ jooraŋ kende soto, i maŋ moto kende soto, i maŋ uniformolu soto. Ite ko wolu be suŋo muta noo la ɲaadii? Ite wo nte ka taa deemoo la. I maŋ kili dii n na. Katapolo be n bulu bari beroo te a kono. Konkoo be n na. How do you this? Ali kana fali boodi moo la ka a fo ko a taa le mu. Ali baadiŋmaa le mu, Ousainou Bai Sankare. Yoo, n baadiŋolu, m beelu ye a moyi, Bai Sankare ye muŋ fo, Ablaye Sagnang ye, aniŋ fanaŋ Ibrahima G. Sankare. Yoo, ntelu la diyaamoo te siyaa la jee, baawo kumoo jamaa Bai Sankare ye a fo le. Yoo, wo kamma la m be muŋ ke la doroŋ ka ali tentu ka ali jayi, ka a fo ali ye ko ali abaraka baake ali la lamoyi kuu ɲiimaa, ali niŋ ali baadiŋmaa Pamane. Thank you for watching Kibaaro Network.